күнүнэн мин аатым Күннэй Сергеева. Бу мин үөрэнэр оскуолам билигин оскуолам туһунан кэпсиэм, чэ киириэҕин. Сунтаардааҕы алын сүһүөх оскуолата Владимир Гаврилович Павлов аатын сүгэр. Оскуолабыт икки корпустаах. Бастакы таас корпус Партизанская уулуссаҕа турар. Онтон мин үөрэнэр мас оскуолам Владимир Николаев аатынан переулокка турар. Оскуолабыт дириэктэрэ Еремеев Гаврил Михайлович. Барыта 29 учуутал айымньылаахтык үлэлиир. Оскуолаҕа 543 оҕо үөрэнэр. Биһиги бастакы Б кылааска 24 буолан үөрэнэбит. Кылааспыт салайааччыта Васильева Наталья Владимировна. Кини биһигини ааҕарга суруйарга үөрэтэр, бары эйэлээх доҕордуу буоларбытыгар кыһаллар. Учууталбытын олус ытыктыыбыт уонна таптыыбыт. Кини биһиги бастын доҕорбут уонна иккис ийэбит тэнэ буолар. Оскуолаҕа үөрэхпит быыһыгар иккитэ аһыыбыт. Повардар наһаа минньигэс аһы буһараллар. Үөрэх кэнниттэн бары бэйэбит интэриэспитинэн араас куруһуоктарга сылдьабыт, билиибитин ханатабыт, сатабылбытын сайыннарабыт. Маны таһынан араас интэриэһинэй тэрээһиннэр, күрэхтэр ыытыллаллар. Бу барыта биһиги оскуолатааҕы сылларбытын киэргэтэр, үтүө өйдөбүл буолар. Мин үөрэнэр оскуолабын киэн туттабын. Быйыл биһи оскуолабыт 35 сааһын туолар. Бу бэлиэ сылга хас биирдии учуутал үөрэнээччи ситиһиилээх буоларын баҕарабын. Тапталлаах оскуолабын төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибин, көрсүөххэ диэри.